Widya, Nur, Rina, Feli, Niken, Dian, Linda, Jessica, Eki, Gustoro, Nana, Ferry, Eka. Dito, Bapak Yade, Jika kami bersama nyalakan tanda bahaya. Surat untuk Oktober, senja, gunung, dan tebing. Oktober, aku menulis padamu dengan jari yang masih dingin oleh sisa angin semalam. Kau datang seperti sahabat lama yang selalu tahu cara mengetuk pintu hati. Pelan, lembut, tapi meninggalkan gema. Daun-daun yang meranggas di ranting seolah ikut membaca bisikanmu. Tentang waktu yang terus berjalan, tentang hidup yang tak pernah mau menunggu. Kepada senja, aku menitipkan kerinduan yang tak pernah usai. Kau selalu tahu bagaimana caranya membuat langit berdarah indah sebelum gelap menelan segalanya. Di pelukmu, aku belajar menerima perpisahan dengan lebih tenang. Karena setiap warna jingga di ujung langit adalah janji bahwa besok akan lahir kembali cahaya, meski dengan wajah berbeda. Kepada gunung, engkau tegak di kejauhan, seakan menjadi altar tempat semua doa yang terserak menemukan rumah. Dari langkah pertama di kakimu hingga puncak yang membungkus awan, aku belajar bahwa setiap perlahan adalah persembahan, dan setiap nafas adalah pengingat bahwa hidup sejatinya adalah perjalanan pulang. Dan kepada tebing, aku menulis padamu dengan hati yang bergetar. Engkau curam, dingin, menakutkan, tapi juga indah dengan caranya sendiri. Di sisimu, aku mengerti bahwa keberanian bukan berarti tanpa rasa takut, melainkan tetap melangkah meski lutut gemetar. Kau mengajarkanku bahwa batas selalu ada, tapi manusia diciptakan untuk berani menatap batas itu, bahkan bila hanya sebentar. Maka inilah suratku. Aku hanyalah seorang pengelana kecil yang menitipkan segala rasa pada kalian. Musim, langit, tanah, dan batu. Semoga suatu hari, ketika aku tak lagi bisa menulis, kalian tetap menjaga cerita-cerita ini dengan caramu yang sunyi, namun abadi. Terima kasih. Bisikan alam. Di pagi yang sunyi, embun menari, menyapa daun dengan ciuman yang berseri. Burung-burung bersenandung di ujung hari, menyulam damai dalam harmoni bumi. Mentari muncul perlahan di timur, mewarnai langit dengan kilau yang makmur. Langkah angin menyusup di sela rimba, membelai pepohonan, menyampaikan cerita. Gunung menjulang, teguh tak bergeming, menyimpan rahasia dalam diam yang hening. Sungai mengalir, menyanyikan lagu tentang waktu, tentang hidup yang terus berlalu. Alam bukan sekedar hiburan,
di bawah segala yang tampak. Aku belajar dari sini bahwa kekuatan sejati tak selalu tampak di mata. Aku tahu tumbuh itu bukan sekedar naik, tapi juga menyelam ke dalam hingga menemukan pijakan yang paling dalam. Aku mengerti bahwa yang kokoh lahir dari yang tersembunyi, seperti kesabaran yang menahan badai tanpa pernah dipuji. Dan bila hidup ini adalah pohon, maka akar adalah makna yang tak terlihat, tapi selalu menjadi alasan segala yang ada di atasnya bertahan. Aku adalah suara alam itu. Aku adalah angin yang merintih pilu, membisikkan meratap di antara dahan-dahan tua, tapi telinga manusia hanya mendengar desau. Bukan tangis bumi yang semakin sirna, aku adalah hujan yang jatuh berderai, menyirami bumi yang retak oleh luka, tapi mereka hanya melihat basah di jalan. Bukan air mata langit yang tenggelam dalam dusta. Aku adalah gemuruh di balik gunung, gema yang menggema dalam kesunyian. Tapi dunia hanya mengeluh akan guntur yang mengganggu, bukan peringatan yang bergetar dalam kesadaran. Aku adalah akar yang terpendam dalam kelam, berteriak pelan di bawah tanah yang diam, tapi kaki hanya melintas tanpa arti, menindas suara yang tak pernah didengar lagi. Hingga suatu hari bumi pun tak lagi sanggup. Dia mengguncang dunia dengan amarah yang tertahan. Langit pun menggelap, langit pun marah. Membungkus semua cahaya dalam hening yang mencekam. Akhirnya mereka terdiam. Lalu di antara peruntuhan dan hati yang remuk, mereka akhirnya mendengar. Dengan hati yang terbuka, suara alam selama ini mereka abaikan kini didengarkan dengan penuh kepercayaan. Karena hanya setelah kehilangan, mereka mengerti bahwa aku adalah suara yang merawat dan memelihara, bukan hanya bisikan angin atau rintik hujan belaka, tapi nafas kehidupan yang harus dijaga untuk selamanya. Ketika akar berdoa, langit berwajah muram banyak tanya, apalah guna manusia berdoa jika jemari mereka sendiri yang mencabik rahim bumi. Tanah terdiam, menahan nestapa, dicabik tangan yang hilang rasa hingga lupa hangat damai yang ada. Menjadi pangkuan nurani yang setia. Di rimba raya, ranting berderak bagai tulang. Burung-burung melayang penuh bingung, sebab sang sarang telah hilang lenyap di balik asap yang menggantung tenang.
Air menitik perlahan di celah-celah batu, bukan lagi sumber hidup yang baru, melainkan air mata bumi yang biru, menanggung nestapa dari waktu ke waktu. Manusia melangkah dengan dada membusung, menyebut dirinya Tuan Agung, padahal hanya tamu yang ingkar pada adat, datang tanpa tahu hormat dan hikmat. Air api tersenyum di pucuk sebatang rokok, hingga mengadah di paru-paru kota, sedang lautan menelan plastik yang panah, seolah menerima kasih palsu dari anaknya. Di malam yang senyap dan tua, akar berbisik pada bumi. Mungkin kelak, saat segalanya reda, kami akan tumbuh kembali tanpa jejak manusia di ukun-ukun semesta. Terima kasih. Samudra yang mengajar, matahari yang terik menusuk pagi. Aku terduduk di samudra bagian tepi. Ombak berlari membawa kenangan yang karam. Air asin menyapu sisa perpisahan, meninggalkan hening yang tumbuh menjadi ikhlas dengan perlahan. Samudra berbisik tentang kehilangan, bahwa luka hanyalah persinggahan. Gelombang yang pecah di karang adalah guru yang mengajarkan kesabaran dan kepasrahan. Aku adalah suara alam, lahir dari riuh lautan yang dalam, menyimpan duka lalu melepaskannya perlahan, hingga berkilau jadi cahaya ketabahan. Kini hatiku lapang seperti cakrawala, tak lagi gentar pada gelombang yang menggila, sebab luka telah menjelma cahaya, menuntun jiwa menjadi lebih bijaksana. Terima kasih wahai samudra, telah mengajariku arti menerima, bahwa di balik luka yang mengalir bersama ombak ada kekuatan yang tumbuh dan cahaya yang telah kembali pada jiwa yang telah hilang. Ya orang baik.
Peluk